presenta el gran juego. Gran juego por el campeonato de golf. ¡Atención! Este es el juego final del campeonato anual de golf. Los jugadores que intentarán ganar el premio de $25,000 son Cavamucho Doley del Club Mal Encarados y el Pájaro Loco del Club de Aves. Y ahora, caballeros, listos, comienza el juego. Tira primero tú. No, de ninguna manera. Tú mereces ese gran honor. Bien, ya que insistes, tiraré primero. Yo tiraré primero. Voy. Cuidado con el perro. Un hoyo en uno. Es tu turno. Ay, un tiro de suerte. ¿Quieres dejar de hacer ese ruido, por favor? Voy. Voy ganando. Aterrador. Voy. Perdone, abuelita, ¿no vio pasar por aquí una pelota? Claro que sí, hijito. Voy. La situación se ha vuelto tensa. Doley falló, pero se recuperará rápidamente. Loquillo tiene un tiro casi imposible. ¿Lo logrará? ¡Lo logró! Hemos llegado al hoyo 18 y el final es de alarido. El tiro perfecto que ha llegado al green. No, es decir, a la trampa de arena. Doley lleva hasta el momento 60 golpes y Loquillo 67. ¿Me oyeron? Parece que todo está perdido para Loquillo.